Ана Владимир-иԥҳа, абар мышқәак роуп инхаз, аҵара шықәс ҿыц хацыркхоит, иааидкыланы иаҳҳәозар, ҳабжьаратә ҵараиурҭақәа зегьы зыхиоума аҵара шықәс ҿыц алагара, насгьы сынтәа актәи акласс ахь заҟаҩык цои ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара? Иааиуа аҵара шықәс азы Аԥсны аҳәынҭқарра иааидкыланы абжьаратә ҵараиурҭақәа ашкол хәыҷқәа рзы ашә аадыртуеит 152 школ. Школк, Аҩадатәи Ешыратәи ашкол ахәыҷқәа рыҟамзаара иахҟьаны иаҳаркыр акәхеит. Гәдоуҭатәи абжьаратә аԥшьбатәи ашкол Оскар Гәазаа ихьӡ зху, цәыббрамза 1 азы ашә ҳзаартӡом, аха цәыббрамза 15 аҽны ари ашкол аҟны, ари ашкол ашә аанартуеит ахәыҷқәа рзын. Араҟа ицоит мҽхакы ҭбаала аргыларатә усқәа, аишьцәа Гәазаа рхатә ҳарџьал ашкол адгылара аҭаны, убри аҟнытәи ашкол ҿыц, ҿыцынтәала аремонт усурақәа мҩаԥганы, ихыркәшаны ахәыҷқәа рзы ашә аадыртуеит. Иааидкыланы араионқәа зегьы рҿы ицоит аусурақәа ашколқәа реиқәыршәара азҵааразы. Сара араион ахадацәа, ақалақь ахада иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ииашаҵәҟьаны, зҿлымҳарала ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа адгылареи ахаҵгылареи ахьрырҭо азы. Актәи акласс ахь ицо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ҳазааҭгылозар, ари ахыԥхьаӡара макьана аҽеиҭанакуеит, избанзар, иара цәыббрамза 1 аҽнынӡагьы арзаҳалқәа ааргалоит аҭаҳцәа, ашьҭахьгьы, иахьатәи амш азы 2266-ҩык арзаҳалқәа аларҵахьеит Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо актәи акласс ахь. Ҳгәы иаанагоит, нас, иҵегьы инацҵаны, цәыббрамза 1 азы раԥхьаӡа акәны ҳашколқәа рахь ршьапы ихыргоит ҳхәыҷқәа. Хана Владимир-иԥҳа, шәара, нас, рҵаҩыс акыр шықәса аус шәухьеит ашколқәа рҿы, нас, рацәак ӡом аҵара министрс шәыҟоуижьҭеи. Шәара ибзианы ижәдыруеит, нас, ашкол, иара аҵара апроцесс иадҳәалоу апроблемақәа. Иахьатәи аамҭазы зегьы ҳазлацәажәо аҵара-ҩаҵара ашьҭыхра азҵаароуп, нас, убри аганахьала шәгәы ишԥаанаго, иаҳа ирыӷәӷәатәу, иаҳа исзааҭгылатәу иарбан азҵаарақәа? Зыӡбахә шәҳәаз азҵаара аӡбара ирмарианы иалҵӡом. Сара сахьахәаԥшуа, ихадароу хырхарҭоуп аҵарадырра асистемаҿы иадҳәалоу рыбжьара агәреибагара аныҟалалак. Ашкол, аҳәынҭқарра, аҵаҩы, арҵаҩы, аҭаацәа. Абарҭ зыӡбахә ҳҳәоз зегь ҳабжьара агәреибагара ҟамлакәа, аҵарадырра ахаҭабзиара ашьҭыхра уадаҩхоит. Аҭаҳцәа ашкол ахь ахара рымоуп, ашкол аҭаҳцәа рахь, арҵаҩы аҳәынҭқаррахь, аҳәынҭқарра арҵаҩы иахь. Абас иааидкыланы абри аганахьала аус утәуп, агәреибагара ҳауртә еиԥш. Абраҟа иазгәасҭар сҭахуп, ашкол ахаҭабзиаратәы анаҳҳәо, ара ирацәаӡаны ҳазааҭгылар ҟалоит, сааҭла ҳазлацәажәаша азҵаара ыҟоуп. Иахьа ашкол аҵарадырра асистема акы агым ҳҳәар ҳиашаӡам, адунеи азна ҳагуп. Аха убарҭ иҳагу ахырхарҭақәа рыла аус адҳаулоит, аус ҳаулоит, аха зегь раԥхьа исыргылоит акласс аҿы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара, реихшара. Убри азҵаара ҳмыӡбыкәаны, аҵара ахаҭабзиара азҵаара ақәыргылара ҳаҿызаауеит. Уи азҵаара аӡбара азыҳәан ара еиуеиԥшым еиҭазҵаарақәа зцәырҵуеит. Уи егьырҭ ашколқәа рхаҭабзиара, уа аремонт усурақәа ахьынӡаҟоу аҭаҳцәа ирҭахуп, рхәыҷқәа класс бзиақәа рҿы ицқьоу, ҿыц иҟаҵоу классқәа рҟны итәазар. Ихымԥадатәиуп, иаҳҳәап, уажәы Аҟәа ақалақь ҳгозар, араҟа уи азҵаара еиҳарак иқәгылоуп иуадаҩны, ихарҭәаауа аԥсуа школқәа даҽакы иадамзаргьы ҳҭахуп Аҟәа ақалақь аҿы, избанзар, ҳара иаҳбарҭоуп аԥсуа школқәа рҿы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара Анцәа иҟынтә ишырацәахо. Абас ирацәоуп ара азҵаарақәа, аҭаҳцәеи ҳареи ҳагәреибагара, ҳаилибакаара. Абарҭ азҵаарақәа хәыҷы-хәыҷла иӡбо ишьҭаҳхуеит аҵара ахаҭабзиара иааидкыланы. Нас апроблемақәа ҳанрылацәажәа, даҽакгьы ихадоу ҳәа иалаҳкаауа иахьа арҵаҩцәа рызҵаара аԥхьа игылазар ҟалап, избан акәзар, лассы-лассы иҳаҳалоит ашколқәа рҿы арҵаҩцәа иагу рхыԥхьаӡара маҷӡам, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рзы. Уажә сынтәатәи ашықәс азы абри аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу? Иуадаҩуп. Иуадаҩуп, избанзар, ииашаҵәҟьаны арҵаҩцәа радыԥхьалара мариаӡам ашкол ахь аусура. Хаҭала даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит, кыр шықәса инеиԥынкыланы арҵаҩратә занааҭ зхи зыԥси адҵаны аҳәынҭқарратә ус назыгӡо арҵаҩцәа рахь. Арҵаҩы иадыԥхьалара уадаҩхеит, ауалафахәы амаҷрагьы иахҟьаӡом еснагь. Убри ҳазхәыцыр сҭахуп, арҵаҩы иаҳаҭыр алаҟәра иахҟьошәа сгәы иабоит еиҳарак сара. Арҵаҩы ихәҭам ажәа, арҵаҩы ихәҭоу аҳаҭыр ахьышьҭырхуа аҭаацәараҿоуп. Убригьы иахҟьоит сара сахьахәаԥшуа, насгьы раион-раион цыԥхьаӡа иаҳгозар, иаҳҳәап, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ыҟоуп, иҟоуп араионқәа акурорт ахьҿиуа, убраҟа акурорт аҳәынҭқарра аекономика аизырҳаразы ихымԥадатәиуп, аха аҵарадырраҿы ҳара иаҳԥырхагоуп, избанзар арҵаҩцәа аамҭалатәи, аԥхынтәи аусура ҳәа уахь рхы дырхоит, уа ироуа ауалафахәи аҳәынҭқарра ирынаҭо ауалафахәи узеидкылаӡом азын, уахь еиҳа-еиҳа зхы зырхо арҵаҩцәагьы рацәахо иалагеит. Ирацәаҩӡоуп иахьа акурорт азанааҭ ала, аекскурсоводцәа рзанааҭ ала арҵаҩратә факультетқәа ирылганы аус зуа ауаа. Уи ҳа ҳзын даара хара дуушәа збоит, избанзар инаамҭаз иаҳзадымкылаӡеит, иаҳзадмыԥхьалаӡеит ашкол, ари ашкол иагхеит, ари ҳхәыҷқәа ирыгхеит, ари ҳҳәынҭқарра иагхеит иааидкыланы ажәакала. Убри аҟнытәи абарҭ еиқәсыԥхьаӡаз, исымҳәазгьы ыҟазар ҟалап, иааидкыланы комплексла азнеира аҭахуп арҵаҩы изанааҭ аҳаракыра ашьҭыхразы. Сара зегь дара роуп, раԥхьа исыргылоит арҵаҩы иаҳаҭыр ашьҭыхра. Нас ус анакәха, ишԥашьҭаҳхуеи арҵаҩы иаҳаҭыр, насгьы иахьатәи ашкол, нас уи акыр шықәсқәа раԥхьа иҟаз ашкол иеиԥшӡам, ҳхәыҷқәагьы рҽырыԥсахит, уи зегьы ирдыруеит, дзеиԥшра арҵаҩуи ашкол иадҳаԥхьало иахьа? Иахьатәи аамҭа иақәшәо арҵаҩы, ахәыҷқәа рҽырыԥсахит, ахәыҷқәа еснагь рҽырыԥсахуеит. Биԥарацыԥхьаӡа еиԥшӡам ахәыҷқәа. Арҵаҩы изанааҭ еиҳа ауадаҩра зацугьы убриоуп, методикак ала аусура цәгьоуп. Кыр шықәса инеиԥынкыланы аус зухьоу арҵаҩцәа ирҳәоит. Биԥарацыԥхьаӡа ирыдыркыло убарҭ рҷыдарақәа рҽақәыршәаны рызнагашьа иақәшәароуп. Иахьатәи абиԥара хымԥада еиҳа иуадаҩуп, еиҳа иуадаҩуп ари абиԥара рҭаацәа. Избанзар абри аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩ иаҳзыннажьыз аиашаз ирацәаӡоуп, зегьы ус ибжьажь-бжьажьуа иааҳгон, аха уажә иахьаҵәҟьа иаҳбарҭахо иалагеит ибзиаӡаны, еиҳарак ааӡара аганахьала. Даара иаҳныԥшит, даара иҳахьӡеит. Убри азы акәхап иаҳагьы иҵарны иахьа изықәгылоу абри ааӡара азҵаара. Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадагьы, аҵара аминистр агәкы хаданы иазықәиргылоит ааӡара азҵаара аизырҳара, ҷыдалатәи ахылаԥшра аҭара. Араҟа уажәшьҭа ихьшәоуп изхароу аганқәа рыԥшаара, араҟа уажәшьҭа иаамҭоуп иара ҳара иахьа аҵара-ааӡараҿы знапы алаку арҵаҩцәа аус здыруало абиԥара рхьыгӡара. Шаҟа гәцарак рыла убри ҳазнеиуа аҟара, бзиарала иҳахьӡоит ҳаԥхьаҟа. Ааӡаратәы анаҳҳәа, ааӡара азҵаара ихымԥадатәиу аҵара иадҳәалоуп, аҵара асистема иадҳәалоуп. Арҭ аҩ-хырхарҭак еивыганы рызнеира даара гха дууп аҳәынҭқарраҿы. Аха аҵарагьы ааӡарагьы аҭаацәа рымида имамкәа аҳәынҭқарра, ашкол, арҵаҩы иус бжахоит, илҵшәадахаӡом, аха ибжахоит. Абри зегьы азгәаҭаны, ҳааӡаратә программа ҿыц иаҳгәеиҭо ашколқәа рҿы алагалара, уи иаразнак ус лҵшәа дук ҳнаҭоит ҳәагьы сызҳәаӡом, аха иара иахьатәи аамҭа ишаҭаху, убри хымԥада ҩашьарада издыруеит, иахьатәи аамҭа ишаҭаху. Ҩашьарада издыруеит ҳахәыҷқәа ишрыдыркыло, ишашьҭоу. Иахьа лассы-лассы иаҳҳәоит, усуми, абри абызшәаҿы иԥсыҽуп, иԥсыҽуп акәӡам, зынӡа ирыздырӡом абызшәа актәи акласс иҳадаҳкыло ахәыҷқәа. Абригьы шәазхәыц, арҵаҩы илыдылкылоит 30, 35-ҩык аҵаҩцәа, дара рҿынтәи хәҩык-фҩык ирдыруазар абызшәа, уи даараӡа ибзиоуп иахьатәи аамҭазы. Дара рҟазшьақәа уи акы, 35-ҩык ахәыҷқәа раанкылара ус имариаӡам. Ани рбызшәа рзымдырра, уи зынӡа ухы иааузықәымкәа уадаҩроуп. Абри зегьы дыриааины, ԥшьышықәса идырҵаны, излауала, ирцәажәо, излыҵуа, иаҳауа, абас мацара иналгароуп арҵаҩы. Ари даҽа уадаҩракоуп. Аха абраҟа сара иазгәасҭар исҭаху аҷыдара, абызшәа ззымдыруагьы аԥсуа хәыҷқәа гәаҵәала убри ашкол аҿы аус зуа имбар алшаӡом, иаԥсуаауп, ирҭахуп. Уадаҩрас иҟоу ианаамҭоу убри аарыԥшра. Ауаҩԥсы иԥсҭазаараҿы диқәшәар ҟалоит арҵаҩы, убри аарԥшра зылшо, аха диқәымшәаргьы ҟалоит, рыцҳарас иҟалаз, иара иԥсҭазаара абжак данҭыслак аамышьҭахь абри дазхьаԥшуа далагар алшоит ицәцаз аамҭа. Аха сеилыркаауеит арҵаҩцәа, издыруеит ашкол аҿы аус зуа ҳхәыҷқәа гәаҵәала, гәыла, шьала абри дара ркультура, дара ртрадициа, дара рдин, дара рмилаҭтә ҟазшьа ишашьҭоу. Иашьҭагәышьоуп, аха абраҟа аҭаҳцәа, ашкол аҳәынҭқар иҳацәбжьахаз рацәаӡазар ҟалап, убри азын абрысҟар абиԥара ҳацәцеит сахьахәаԥшуа. Иара абри ааӡара аус атәы анышәҳәа, нас, аҵарадырратә программа ҿыц аус адулара. Аҵарадырратә программа акәӡам. Ааӡаратә программоуп. Ари аҵаратә план иалаӡам. Абри апрограмма аҵаратә, мап, маҭәарны иалагалаӡам, ари хазы игоу ааӡаратә программоуп. Ааӡаратә. Нас убри хаҭала абри шәалацәажәозар. Ааи, убри ауп зыӡбахә сымоу, иара иахьатәи ҳхәыҷы иааӡараҿы убри ихаданы ишәыԥхьаӡома? Хымԥада. Хымԥада ихаданы исыԥхьаӡоит. Насгьы абраҟа иазгәасҭар исҭаху, милаҭла дыԥсуамзаат, Аԥсны аҳәынҭқар ииз, Аԥсны аҳәынҭқар итәылауаҩ змоу ари ауаҩԥсы идырроуп иара аԥсуа жәлар, аԥсуа ҳәынҭқарра, акультура, аҭоурых шӡыриго. Даҽа, иара изын ишыҟам даҽа ҭыԥк сыԥсадгьыл ҳәа зиҳәо Аԥсны ада. Уи милаҭла иҳамшаӡеит ҳара, иаԥсуам ашколқәа рҿгьы иалаҳгалоит ари ааӡаратә программа. Избанзар, ари ааӡаратә программа аԥсуа ҳәынҭқарра атәылауаҩ иоуп изызку. Аԥсуа ҳәынҭқарра атәылауаҩ дарбан милаҭзаалакгьы иныҟәиго дахьынхо аҳәынҭқарра акультуроуп, дахьынхо аҳәынҭқарра аҭоурыхоуп. Анаҩс даҽа зҵааракгьы шәазааҭгыларц сҭахуп, нас, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, иаҳҳәап, ҩышықәса, хышықәса, иара ԥшьышықәсагьы аҵара аминистрра, нас, ашколқәа рҵага шәҟәыла еиқәнаршәоит. Ари аус иацҵоуп иахьынӡеилыскаауа. Иҟоума, иаҳҳәап, школқәак рҿы арҵага шәҟәқәа ирыдҳәалоу апроблемақәа, иара уажә ааигәагьы ишәшон ашәҟәқәа, нас уи Аԥсны иҭыҵуа ашәҟәқәа, убырҭгьы нас шәырзааҭгыларц сҭахуп, маҷк аиҭаҭыжьра зҭаху ыҟоуп, ирҿыцтәу ыҟоуп ҳәа иаҿын, убри аус аганахьала ишәҳәарц ишәылшоит. Ашәҟәқәа ирызку ауадаҩрақәа рацәоуп ашколқәа рҿы. Иҟоуп. Аамҭақәак раԥхьа, ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҳабжьаратә ҵараиурҭақәа ироуаз аҳәынҭқарра аҿынтәи Аԥсны иҭрыжьуа арҵага шәҟәқәа рымацара ракәын. Егьырҭ Урыстәыла аҳәынҭқарра иҭнажьуа арҵага шәҟәқәа аҭаҳцәа рхарџьала иаархон. Шықәсқәак раԥхьа аҳәынҭқарра иалнаршеит арӷьырак Урыстәыла иҭыҵуа ашәҟәқәа ашколқәа рызнагара. Аха ҳара иахьа иҳамоу адефицит зегьы иханарҭәааӡом. Иааидкыланы Аԥсны аҳәынҭқарра зегь ҳгозар, 60 000 рҿынӡа иаҳҭахуп арҵага шәҟәқәа Урыстәыла аҳәынҭқарра иҭрыжьуа, иахьа ашколқәа ирҭаху ҳәа иҟоу. Ари агәынамӡара рызцәырнагоит аҭаҳцәа, ибзиаӡаны еилыскаагәышьоит, аха ари азҵаараҿы аҭаҳцәагьы адгылара ҳарҭароуп. Шықәсқәак раԥхьа бжьба-ааба шәҟәы аархәозар, сынтәа ԥшьба ракәзар ирықәшәаз ахәара, еиӷьми, уажәраанӡа, уажәаԥхьаҟа иҟаз аҭагылазаашьа аасҭа Урыстәыла аҳәынҭқарреи ҳареи шаҟа еиқәышаҳаҭра ҳабжьоу жәдыруеит, аха Урыстәыла аҳәынҭқаррагьы дуӡӡоуп. Иаҵанакуа арегионқәа рацәаӡоуп. Уахьгьы ашәҟәқәа рҭахуп. Ҳара ҳҵаратә система, Урыстәылантәи иааҳго ашәҟәқәа ҳзеизакуп, еиԥшу авторцәа роуп иҳамоу. Убри аҟнытәи зехьынџьара ахьыгӡара Урыстәыла аҳәынҭқаррагьы иацәуадаҩуп. Мап ҳцәыркӡом, аха аамҭақәак агоит абри иахьа иҳамоу адефицит ахарҭәааразы. Аха убри адефицит хаҳарҭәаанӡагьы ҩба-хԥа шықәса раԥхьа иҳауаз ашәҟәы ҿыцқәа, урҭ рхаҭабзиарагьы иахьа ҳахәаԥшуазар, угәы унамырхьыр алшаӡом. Убригьы сазааҭгылан исҳәар сҭахын, араҟа иара ашколгьы, абиблиотекарцәагьы, дара ахәыҷқәа рхаҭагьы ашәҟәы ҿыцӡа, дара рыда уаҩы имкӡацкәаны, раԥхьаӡа акәны идыркит, ҩышықәса, хышықәса рыла ас еиԥш ахаҭабзиара каҳара ахәҭаӡамызт, иахәҭаз ахылаԥшра маиуӡеит азоуп, аиҷаҳара маиуӡеит. Уара уаамышьҭахь даҽа биԥаракгьы дшааиуа аҟара дырны, убригьы ахаҵгылара аҭаны, аригьы ааӡароуп, ари ажәа ашкол аҿы иаҳароуп, ари ажәа аҩны ишьақәирӷәӷәароуп. Уи ада иалҵӡом, аригьы ааӡаратә хырхарҭоуп, аха убраҟагьы аԥсыҽра ааҳарԥшит. Иара Аԥсны иҭҳажьуа ашәҟәқәа рганахьала аиҵахара ыҟоума? Аԥсны иҭҳажьуа ашәҟәқәа иахьынӡаалшоз, цәыббрамза 1 аҽнынӡа ирзаҳшеит уажәы 6000 рҿынӡа. Иҵегьы ҳгәы иҭоуп аҩбатәи акласс иаԥсоу ашколқәа рзы аусуратә тетрадқәа ихарҭәааны, аиҭаҭыжьра аҭаны ирыдаҳгаларц. Иазгәасҭар сҭахуп аиҭаҭыжьра зҭаху ашәҟәқәа шыҟоу. Аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи акласс аԥсуа аԥхьара аиҭаҭыжьра аҭахны иҳаԥхьаӡоит. Ари ашәҟәы аҩбатәи акласс азын еиқәыршәан, аха ҳара сынтәа убыс иҳадаҳкылеит, Аҟәатәи актәи ашкол аҵара аминистр анапхгараҿы иҟоу абри ашкол аҿы иалаҳгалоит сынтәа ашәҟәы ҿыц аԥсуа аԥхьара. Иаҳа ахәыҷқәа ирзааигәоу ҳәа иазыԥхьаӡаны аметодистцәа аус адырулеит, иахьатәи аҵаҩы иқәшәо, уи иаҵанакӡом ҳара иҳармариоит ҳәа, уи иаҵанакуеит ҳара адаптациа заҳуеит ҳәа. Иҟоуп иалгаз ажәабжьқәа, иҟоуп ҿыц иалагалаз. Убри аҟнытәи сынтәа актәи ашкол ала иахыжьны арҵаҩцәа знапы иакыз арҵага шәҟәы ашықәс анҵәамҭазы, аҵара шықәс анҵәамҭазы ргәаанагара еилкааны иҳақәҿиеит ҳәа иазаҳаӡбозар, ҽааны аҵара шықәс ҿыц азы ашколқәа зегьы ирхьаҳкӡо. Убыс линеикак аҳасабала еишьҭагылашьала напык иҵыҵыртә еиԥш, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи аклассқәа реиҭахәаԥшра ҳгәы иҭоуп. Азыҟаҵаратә классқәа, нас, иахьыҟоу ыҟоуп ашколқәа, аха иахьыҟамгьы ыҟоуп ҳәа ус еиԥш аинформациа сдыруеит, нас. Сынтәа иҟоума, иаҳҳәап, школқәа рҿы абри азыҟаҵаратә классқәа хьаашәыртәыз, мамзаргьы иҟац ыҟоума? Убырҭ разыҟаҵаразы ахәыҷқәа иарбан методикоу рхы иадырхәо? Сазааҭгылоит уигьы, ара сара схатә гәаанагарагьы сымоуп азыҟаҵаратә классқәа ртәы. Азыҟаҵаратә классқәа иҟац ыҟоуп, ишдыру еиԥш, аԥсуа школқәа рҿы аҳәынҭқарра ҳарџьала иаартуп азыҟаҵаратә гәыԥқәа, нас уи абызшәа арӷәӷәаразы ауп изалагалаз, нас Гал араион аҿгьы абызшәатә ҭагылазаашьа ахаҵгылара аҭаны, ҷыдала зҿлымҳара аҭаны араҟагьы азыҟаҵаратә гәыԥқәа ҳәынҭқарра ҳарџьала иаартуп. Изхысҳәаауа, азыҟаҵаратә гәыԥ атәы анаҳҳәа, шықәсқәак раԥхьа, уажәраанӡа убыс еиқәыршәаны апрограмма ҳамаӡамызт. Шықәсык, ҩышықәса роуп иҵоу, аҵара аминистрра аус бзиаӡа хацыркын, иагьынагӡан, азыҟаҵаратә гәыԥқәа рзыҳәан дара ирыҭаны дара рхатә программа. Ахәыҷбаҳча, азыҟаҵаратә гәыԥ, актәи акласс, анаҩс аиҵбыратә школ, абри зегьы еишьҭагыланы, аки-аки хеибарҭәаауа, еиҿамгыло иҟаҵатәуп. Еиҿамгыло иҟаҵатәуп. Џьара-џьара аиҿагыларақәа ҳауеит, убри аҟнытәи ҳара аҵара аминистрра ҳхы иадаҳҵеит линеикак ала абыржә зыӡбахә сҳәо зегьы аишьҭагылашьа аиҿкаара. Убри азҵаара аганахьала, ахәыҷбаҳчақәа рзы шықәсык, ҩышықәса аԥхьа абыржәы азыҟаҵаратә гәыԥ апрограмма шеиқәыршәаз еиԥш, апрограмма ахәыҷбаҳчақәа рзы иазырхиан аҵара министрра аусурала, апедагогикатә институти аҵара министрреи еицхырааны, уи апрограмма сынтәа ишьақәҳарӷәӷәеит. Аиҭарҿыцрақәа алагаланы ишьақәҳарӷәӷәеит. Аха убри апрограмма инақәыршәаны, ахәыҷбаҳчаҿы тематикала ахәыҷқәа зхысуа атемақәа арбагатә алабҿабатә хархәагақәа рыла ишьақәдырӷәӷәаразы сынтәа ахәыҷбаҳчақәа рахь ираҳҭоит убарҭ асахьақәеи абарҭ адемонстрациатә материалқәа ахәыҷқәа излашьақәдырӷәӷәаша зегьы. Уи анаҩсан, азыҟаҵаратә гәыԥ атәы анаҳҳәо, азыҟаҵаратә гәыԥ аҿы иаҭахӡам ақәыргылара азҵаара хәыҷы абри актәи акласс аҿы ииҵараны иҟоу азыҟаҵаратә гәыԥ аҿы иҵоу, убри џьара-џьара иахьҳамоу ыҟоуп, убри ииашаӡам ҳәа агәаанагара ҳамоуп ҳара. Абызшәа арҿиара, иажәа ҳәа арҿиара ауп азыҟаҵаратә гәыԥ аҿы аус зуа арҵаҩы иқәкы хада. Иажәа ҳәа арҿиара. Ахәыҷбаҳча аиҳабыратә гәыԥ аҿы анбанқәа иҳарҵозар, нас азыҟаҵаратә гәыԥ аҿы еиҭа анбанқәа иҳарҵозар, нас актәи акласс аҿы иҟаиҵоит. Убри актәи акласс аҿы гәыхшәарҭас ишьҭимхрыз анбан захьӡу ашәҟәы, анбан захьӡу ашәҟәы ахәыҷы, аҵаҩы, раԥхьаӡа акәны актәи акласс аҿоуп инапаҿы иахьикша. Иара аҩныҵҟа иагәылоу еиԥшымзаргьы, анбан захьӡу ашәҟәы актәи акласс ада ахәыҷы иуркыр ҟалаӡом ҳәа иазыҳаԥхьаӡоит. Убри инақәыршәаны, нас, абарҭ апрограммақәа ирнасла иагьа иаҳҭахызаргьы, ара ацклаԥшра аҭахуп, ара азнеишьа ҷыда аҭахуп, убри азыҳәаны, нас, хәыҷык аамҭа гоит, хымԥада, абри зыӡбахә сҳәаз зегьы аиқәыршәаразы. Абри аҵыхәтәантәи аамҭазы ус еиԥш аинформациа ыҟоуп, уи иахьынӡаиашоу сыздырам, исцәуадаҩуп ашьақәырӷәӷәара ашколтә форма аԥсахра. Нас иаҳдыруеит, ашколқәа рҿы иалагалоуп иара ашколтә форма. Абри ирыԥсахуама шьаҭанкыла, мамзаргьы ҿыцлагалақәак ҟалома? Мамоу, уи ииашаӡам, ашколқәа зегьы рҿы ишьақәырӷәӷәоуп дара рышколтә форма. Ишьақәырӷәӷәоу аформа иацныҟәароуп ахәыҷқәа, аҭаҳцәа. Амала, иара аныҟәгашьа алеишәа атәы ҳалацәажәозар, уи хазы зҵаароуп. Аныҟәгашьа алеишәа иҵегь ирӷәӷәатәуп ҳәа изысыԥхьаӡоит хаҭала сара. Иҟоуп ашколқәа аҭагылазаашьала, аҭагылазаашьа рымоуп рышколқәа, ԥхоуп, аремонтқәа ҟаҵоуп, иахәҭоу ашкол аформа ныҟәыргаӡом ахәыҷқәа. Алеишәа аҭаҳцәа рзгьы иҟалароуп, ахәыҷқәа рзгьы иҟалароуп, ашкол анапхгара абраҟа алеишәа аадырԥшыроуп ашкол форма ишахәҭоу еиԥш аныҟәгаразы. Еизаку ашкол форма Аԥсны абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы ҳәа уаҩыза аӡбара ҳамаӡам, аха иҟоу ишьақәырӷәӷәоу аформа анагӡараҿы алеишәа аарԥштәуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы даараӡа узеигәырӷьаша акоуп ҳәа сгәасҭоит, нас ашколқәак рҿы иаадыртуеит еиуеиԥшым аклассқәа, нас ҳаамҭа иақәшәо аклассқәа ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит, иара убас сынтәа актәи абжьаратә школ аҿы иаадыртуеит амедицинатә класс. Нас ари ҩба-хԥа шықәса раԥхьа аус здыруаз проектын. Иахьазы ухәыҷқәа ҳалԥшаауп иахьынӡаздыруа. Шәгәы ишԥаанаго, абас еиԥш иҟоу апроектқәа иахьатәи ҳҵараҩаӡара ашьҭыхра иабанӡацхраауа? Акырӡа иацхраауеит ҳҵараҩаӡара ахаҭабзиара, акырӡа иацхраауеит ашьҭыхра. Аамҭа хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, шәареи сареи ахәыҷқәа рҽырԥсахоит, абиԥара рҽырԥсахоит, дара ирҭахуп еиуеиԥшым аурокқәа, ргәы ақәҿыӷьуеит еснагь еиԥшу аурокқәа. Уи азын арҵаҩы имазароуп ахархәага, уи азын арҵаҩы ихы дацхраароуп, ихы аус адиулароуп. Арҵаҩы ари азанааҭ еснагь аҵара зҵоу ауаҩԥсы иоуп, еснагь аҵара зҵоу ауаҩԥсы иоуп. Иара диинтересзароуп иҵаҩы изыҳәаны. Убри аҵаҩы аинтерес аницәыӡлак, убысҟан икаҳауеит аҵара ахаҭабзиара. Иахьатәи аамҭа иҳазцәырнаго ацхыраагӡатәқәа даара ирацәоуп. Аиашазын, Урыстәыла аҳәынҭқарреи аԥсуа ҳәынҭқарреи ҳабжьара иҳадаҳкылаз аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны, ҳашколқәа даара ацхыраара бзиа роуеит арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны. Убри иҳауз ацхыраара аус адуланы арҵаҩцәа ирзықәгылоуп адҵа, рхы аус адуланы, аметодикатә цхыраагӡақәа рыцырхрааны ахәыҷы амаҭәар аҭҵааразы аинтерес изцәыргара. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа амыругақәа рацәаӡаны иахьҳадаҳкылаз, уи еиҳагьы аҵаҩы агәазыҳәара изцәырнагара ахәҭоуп амаҭәар аҵаразы. Даҽа зҵаарак. Аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы аҵарадырра ихадоу ахырхарҭақәа ируакуп. Иахьа атәыла анапхгара рганахьала иҟаҵоузеи аҵарадырра аҩаӡара ашьҭыхразы, насгьы иарбан алшарақәа иахьатәи аҳәынҭқарра иаԥнаҵо аҵарадырра асистема аԥсахраҿы, иаҳҳәап, иҵегь еиӷьу аҩаӡарахь анагаразы? Иахьа аҳәынҭқарра ахадара ҷыдала ахылаԥшра анаҭоит аҵарадырра асистема, избанзар, еилкаауп, ари ихадароу хырхарҭоуп аҳәынҭқарра аргылараҿы. Сара еснагь ус сҳәоит, ашәарҭадара аминистрра инаваҟәыло иҟоуп аҵара аминистрра иааннакыло аҭыԥ аҳәынҭқарра аргылараҿы. Аҳәынҭқарра ахадара ацхыраара ду ҳарҭоит, иаҳҳәап, даара акраҵанакуеит ҳара ҳзы, кыр шықәса ҳаззыԥшыз, Аԥсны агеографиа хазы шәҟәны, сынтәа раԥхьаӡа акәны арҵаҩцәа рнапаҿы иааныркылоит, ахәыҷқәа рнапаҿы иааныркылоит. Амилаҭтә хдырразгьы ари акраҵанакуеит. Ажәбатәи акласс аҵара шықәс зегьы Аԥсны агеографиа иазаҳгеит. Аҵара шықәс зегьы ртәыла, иахьынхо ртәыла агеографиа, рӡиасқәа, рышьхақәа, абарҭ зегьы ҭырҵаалоит ҳхәыҷқәа. Уи акраҵанакуеит аҳәынҭқарра ахада дахаҵгыланы, абри еиԥш аҭагылазаашьа ҳауртә еиԥш, ахаҵгылара ҳаиҭеит. Уи анаҩсангьы, ҳара иҳамоуп адҵа аҳәынҭқарра ахада иҿынтәи хазы маҭәарны Аԥсны аҭоурых ашколқәа рҿы алагалара. Ари азҵаара ус инарҭбаан салацәажәаргьы сҭахӡам, иԥхоушьаша зҵаароуп. Ахәбатәи инаркны ажәбатәи акласс аҿынӡа хазы маҭәарны ҳҭоурых ҳҵаӡом. Ари азҵаара ҷыдала ахылаԥшра амоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара аҿынтәи, ҳхәыҷқәа рнапаҿы иркызароуп, хазы Аԥсны аҭоурых ашәҟәы иҳамоу ҳамоуп, аха хазы маҭәарны иалагылаӡам, классцыԥхьаӡа ахәбатәи инаркны ажәбатәи аҿынӡа иара иахәҭоу апрограмма азԥҵәаны хазы Аԥсны аҭоурых ахысра. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны ари ҳаԥхьа иқәгылоу азҵаара ҳмыӡбыр ҟалаӡом, аҳәынҭқарра ахада иҿынтәи анапынҵа ҳамоуп. Ахәыҷбаҳчақәа ҳрылацәажәозар, аусбарҭақәа ҳаимадара акраҵанакуеит ажәлар рыԥсҭазаара арманшәаларазы. Иахьа еилкаау усуп, ақыҭа аԥсы ҭамкәаны аԥсуа ҳәынҭқарра аиқәырхара цәгьахоит. Ақыҭақәа рҿынтәи ахәыҷқәа ақалақь школқәа рахь ргара аҵыхәа ԥҵәатәуп. Уи азын ақыҭа школ ацхыраара аҭатәуп. Ақыҭаҿ иҟалароуп ахәыҷбаҳча. Аус зуа аҭаҳцәа ирзыманшәалоуп ашьыжь аусура ианцо, рхәыҷқәа аашьҭыхны ақалақь хәыҷбаҳча иарҭоит. Хышықәса хәыҷбаҳча дахьамоу ахәыҷы иҩыза иқәла дҟалоит. Урҭ дрышьцылоит, урҭ дрыцны актәи акласс ахь дцар иҭаххоит. Иаҳзаԥҵар аҭагылазаашьа дахьиз, дахьынхо ақыҭаҿы ахәыҷбаҳча гәыԥк, ҩ-гәыԥк, иара уаҟа иҟоу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара азгәаҭаны, аартра, убраҟа ишьақәгылоит иара иҩыза иқәла, рколлектив. Убыс ишеицу ицоит дара рышкол ахь. Уаҟа ашкол зыхьӡ аху афырхаҵа рқыҭа иалҵыз иахь агәыблыра цәырҵып, уаҟа рқыҭа школ арҵаҩцәа рахь ргәыблыра цәырҵып. Убыс иҟалоит, убысоуп ишышьақәгылоу ауаҩԥсы игәыблра дахьиз, дахьааӡаз идац ашҟа ихәо далагоит. Убри азҵаара аганахь алагьы аҳәынҭқарра ахадара аҿынтәи адгылара ҳамоуп, арҭ апроектқәа аус рыдаҳулароуп макьана, егьрыдаҳулоит. Ҳарҭ арҭ азҵаарақәа рынагӡараҿы, аҵара министрраҿы аус зуа дзусҭазаалак аӡәгьы ихы деигӡаӡом аҳәынҭқарра ахадара рыдгаларазы ас еиԥш иҟоу апроектқәа рынагӡараҿы. Аҳәынҭқарра ахада инапынҵала сынтәа раԥхьаӡа акәны актәи акласс ахь ицо ахәыҷқәа ироуеит аҳамҭа, ашәҟәыҭра, атетрадқәа, насгьы аҩыгақәа, акарандашьқәа зҭоу еизаку апенал. Ари раԥхьаӡа акәны иаԥшьаҳгеит, насгьы иара абри аидеиа аамҭа кьаҿк ала ииз, аамҭа кьаҿк ала иӡбыз зҵааран, убри аҟнытәи, аха уажәшьҭа ари есышықәсатәи акциахоит, есышықәсагьы ҳаиӷьхалоит ҳәа сгәы иаанагоит, дара ашәҟәыҭрақәа роума, иҭоума, сгәы иаанагоит сынтәагьы гәахәарыла аҭаҳцәеи ахәыҷқәеи ирыдыркылап ҳәа. Иҟоуп еиуеиԥшым аҭаҳцәа, иаҳдыруеит изаҭәазымшьогьы шыҟало, аха абраҟа инаҵшьны иазгәасҭар исҭаху, ухәыҷы иахьактәи акласс ахь ицо инапаҿы ианааникыло аԥсуа ҳәынҭқарра елемент змоу ашәҟәҭра, инапаҿы ианааникыло аԥсуа ҳәынҭқарратә елемент змоу аҩыга, убыс ишьақәгылоит ауаҩԥсы ихдырра. Убыс иалагоит аҳәынҭқарра аҿынтәи ажәлар рахь абзиабара аарԥшра. Ахәыҷы еиликаауеит аҳәынҭқарра иара изын иахьа шьаҿак шыҟанаҵаз. Ари ус баша уагәҭасыргьы сҭахӡам, ишахәҭоу еиԥш ахаҵгылара иур ҳҭахуп, есышықәса ҽаангьы, ҽаан бзиала Анцәа инаишьҭааит ҳхәыҷқәа зегьы, абас еиԥш иҟоу акциақәа ирыцҵахоит. Ҳаицәажәара ҳаркәшоит, Хана Владимир-иԥҳа, аҵара шықәс ҿыц азы арҵаҩцәа, аҭаацәа ирзеиӷьашәшьоит. Ҽаан бзиала ҳәа сҳәар сҭахуп ҳазҭало аҵара шықәс ҿыц, арҵаҩы, ихадароу аҳәынҭқарратә ус назыгӡо ауаҩы, иахьа сырҵаҩуп ҳәа ашкол иҩнало ауаҩԥсы иоуп сара сзын ҳҳәынҭқарраҿ ихадароу. Ҳарҵаҩцәа зегьы ирзеиӷьасшьоит ачҳара, ҳарҵаҩцәа зегьы ирзеиӷьасшьоит иааиуа аҵара шықәс азы алҵшәа бзиаӡақәа. Ҳҵаҩцәа ирзеиӷьасшьоит аҵарамш, ҳҭаҳцәа ирзеиӷьасшьоит аилибакаара, адгылара, иҳагу, иҳабзоу зегьы ҳалеидтәаланы иҳаӡбыр, иаҳааӡо ҳбиԥара роуп. Итәыму хәыҷы дҳамаӡам. Убри аҟнытәи аҭаҳцәа рахьгьы схы нарханы, арҵаҩцәа рахьгьы схы нарханы исҳәар сҭахуп, аидгыларахь ҳхы ҳархарц, ииашоу абиԥара рааӡара ҳақәҿиарц азы. Хана Владимир-иԥҳа, аамҭа шшәымамызгьы ҳазҵаарақәа рҭак ҟашәҵеит, иҭабуп даараӡа, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Ҭабуп, ҭабуп даараӡа.